Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavoka. Mbola tsara koa moa tsika jiaby vahoaka n'Antsiranana, vahoaka ny Diana zegny. Ty ma misy afatra alefa amin'ny vahoaka ny Antsiranana zegny. Mitandray ma tsika riavako aby mikasiky ty famonoagna jiro ty. Hitanareo boka raha nandalo teo fandrongatandro andro igny. Système nino? Jiro forany vonivonendro to. Ino maviany jiro vonivonendro to parce que olo piasa jirama mbola mahazo vola zio io. Iro mikasa ande anapaka ty fitakegna ty État fédéral ty magnano tous les moyens mampiasa volandro zio amitsika Antsirananao. Zegny aviany député tsika zio tsy regny loatra, zegny aviany maire tsika ro jiaby tsy regny. Surtout ma deuxième député tsika hoe boka za fa tsy matoky izy. Igny nataondro hoe Sylvain igny. Parce que resaka État fédéré ty tsy ro tsy m'intéressé. Parce que ro miady mbola ty solelaka Antananarivo fa tsy hitady tombotsoany vahoaka n'Antsiranana vraiment ny raha ndeha tadiavondreo. Atsika mitandray majorité mitanànan Diego ao zay mikasiky jiro maty ty fa roa mila mpanakorontagna atsika beka atsika andeha androngana ty gouvernement ty. Parce que za fa nagnambaranareo forombotry na mitanànan Diego io ao feno. Paka amin'ny ara-pivavahagna mbola misy forombotry nagnaty ao manipily peuple boka amin'ny tany misy atsika ao. Paka l'évêque jiaby regny zavanareo discours-ndreo regny. Mizafa mbola hoavy ro jeté andeha amory ny mpivavaka. Agnano ny manipulation, fividiam-bola, maro raha andeha ataondreo jeu parce que ino fédéralisme ty koa antsangana. Donc tsy seky zegny raha mety andeha angalarandreo vola, hoe karaha fataondreo hoe Tananarivo mandeha vanga vila ty andafy aty, liony zanakatsika jiaby andeha hoanin'olo tsamrariny, zanakatsika manjary pourri amin'ny tanàna io. O mandeha prison fa nambarako anareo zegny tsamrariny ndraiky fa mandeha mangalatra agnatin'ny vilagnin'olo zala mampalahelo. Atsika doko mbola magnovoa toe-tsaigny amizay tsika zo ty mba magnaramaso ny fahavalontsika amin'ny tanàna ao. Izy koa tsika mila andeha hikorontagna amin'ny tanàna ao. Samboranareo directeur ny jirama. Parce que ero ny mahazo vola mamonomono jiro ao. Complice direct amin'ny raha politique io. Directeur ny jirama. Samboranareo. Ataovanareo manigny ainy parce que iro ny complice araiky amin'ny raha jiaby io. Arefanareo maso ro piasan'ny jirama aby io. Parce que mbola maro amindreo io forombotriny, zatra mangalatra, mihinandrery, fa tsy tia tombotsoan'olo amin'ny tanàna ao, mitady anakorontagna ny vahoaka ny tanànan'ny Diego io, animba ny fitakendreo finjaram-pahefagna ty. Mba misy ho tombotsoany tarany kandro ry havako aby. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mitandrigna atsika ry havako aby fa ny tanjontsika fédéralisme aza meteky atsika andeha avadibadikindreo ampisolelaka aby io andeha hoe décentralisation effectif efa natao décentralisation zegny mbola ny vonendreo Tananarivo to ny rafitry zegny tsy nijirendreo. Tsisy raha niova tanindrazana atsika io mbola nety ny manipulendreo ny tanjona ry havako aby État fédéral. Point barre. Tsy iseky raha mandeha magnavotro ny fianakaviananareo na ny taranaka anareo mandimby mba zahoanareo ny tombotsoa amin'ny tanindrazana misy atsika io. Karaha ataon'ny foko sasany Tananarivo ao, maro amindreo nanjary mivanga vila ty andafy ty mampalahelo ange. Anareo mijala agny ro ndraiky miadagna avy amin'ny tanàna ty aty. Letry nazahoany Ravalomanana ry havako aby mandinia nareo fa tamitsika boka tamy lakôty maro atsika atao misy taratasy vazaha. Parce que irolobe tsika maro nijano soldat ny vazaha maro metisy amin'ny tanàna atsika io ao. Ny kimbendreo raha jiaby zegny. Même ao jusqu'à aujourd'hui mbola misy olo maro misy taratasy vazaha tsy tafabokandreo noho nino Antananarivo sirendreo amin'ny ambassade ao mba misy anareo zegny tsy azo tombotsoa zegny andeha ty mba ahita raha ataondreo. Parce que aty za fa nagnambaranareo iro avy ampovoan-tany ao misy olelaka amin'ny vazaha reo. Tsy anareo mahita reo vola atsika andeha araka amin'ny Rusiana. Non, vandy raha jiaby zegny amindreo io ao.
beka zegny izy koa zegny vazaha après andeha hoe tampotampo Madagasikara hoe mba hipody hiaraka amy la France, tsy maintsy iro amizay andehanany vazaha après nino iro lo mpisolelaka baka ro mampiady atsika Madagasikara ao, izy koa nareo andeha nagnaraka idénreo de pody amy la Russie, andeha amy la Russie hiala la France, ça sert à rien. Aditsika mandeha magnamia angovo ro Tananarivo ao, parce que la France après andeha agnatogno ro koa ty vola alefanareo pouvoir io, zegny raha handalo après. Donc oka tsika tsy andeha agnaraka manipulation ataondreo avy ao Tananarivo mikasiky momba hoe hiaraka amy la Russie. Atsika miavita miaraka amizay gouvernement tia raha atsika, fa atsika tsy magneky hoe hiala la France, mandinia atsika zanakan'olo avy agny amy sisintany, atsika koa tsy navy amy fanjanantany fa anjanany merina nitoy letry taloha. Donc zavanareo amizay zegny letry nandehanany vazaha, raha namboariny vazaha jiaby tagnilany sisintany jiaby nirobatondreo, fa nambarako anareo nirobatondreo fiainagna zanakan'olo avy agny amy fatry. Donc mikasiky hoe colonisation le plus pur ke vazaha nagnano nataony ro avy ao Ambalamanga ao, fa tsy mifiavanagna amy malagasy ny nataondreo. Donc tsy solution ntsony atsika raha tsy état fédéraly, zegny ny mampiavagna ny zanagasy, parce que sambo misakafo ry avako aby. Oka tsika mba andeha andiniky mba tsy hidriky amle manipulation ataondreo hoe aty ary gauche à droite, tsisy eky solution ry avako aby. Ko tsy nahazonareo état fédéral io cette fois-ci, tsy nahazonareo état fédéral io cette fois-ci. Io za mitondra volaniko aminareo zay, anareo peuple n'olo avy agny amy fatry, razagna mihitsy raha ty volaniko zay, n'olo avy agny amy fatry, tsisy intsony ilagnanareo, ary tsisy intsony ilagna mpanjaka regny, parce que tsy navy andeha hiaro razagna andeha hiarovana izy, fa andeha hisolelaka paka amina mpanjaka mandeha misolelaka mampalahelo raha zegny, parce que olobendreo namony tegna niaro tegna jusqu'à ro navy amy fanjanagnandreo isika zo io manjaka ro amy tany lazagna misy ro ajeny vahoakandreo. Oka koa zegny misy retour fagnajam-bahoakanareo igny, anareo mpanjaka zegny mba mitsangana anareo fotoagna zao amin'ny concertation ty mba hagnampy ny vahoaka amy tany misy anareo, fa tsy miamby ny esclavage fa ho avy amy vahoakanareo. Anareo amizay andeha solelaka, anareo koa mare mbola victime ny raha aby zegny, manjary kirindry mandora mantsilagny. Zegny natao hoe izy koa anao mandeha magnambela vahoakanao, mpanjaka zegny natokana hoe guerrier, zegny nataona mpanjaka guerrier, tsy magnekitsikitsahagna ary iaro ny vahoaka sy ny fanagnany, zegny na mpanjaka. Anareo tompintany, vahoakanareo mizahanareo koa zegny zo io, karaha zegny koa manareo député mbola mahatsapa mifoazanareo fotoagna zo magnampy tanora amy tany misy anareo, anangana ty concertation amy lalagna ny état fédéral. Insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum.